Ok, Glenda. Nos a bai hasi orashon. Amante Padre, Dios Todopoderoso i Eterno, nos ta alabá Bo i nos ta glorifiká Bo nòmber kual ta santu. O Tata di amor, permití ku e impreshonnan ku Abo a pone riba mi mente por yega kla na mi memoria i na mi palabranan ku Abo lo pone den mi boka. Mi ta roga bo den nòmber di Kristu Hesus, pa mi rumannan tambe pa nos estudio por ta hopi interaktivo, Señor. Pasobra mi ta mira, Señor, ku ami no ta nada, ni mi no mester ta nada tampoko. Un simpel sirbidor, manera Juan a bisa, e ta e bos ku ta zona den desierto, nada mas. I permití ku pa medio di e bos aki, Señor, nos rumannan por bira un poko mas alerta i sabí pa loke ta bini riba nos. Pordoná mi mi pikánan, Señor. Labá mi, limpiá mi kompletu den e sanger poderoso di Hesus. Amèn. Amèn. Amèn, mi rumannan. Nos tin chèns di por konektá un persona mas. Rumannan ta skuchá mi bo? Zuiver. Ok, tremendo. Hopi bon. E ora ei, sí, nos ta bai den e pregunta number shete. Kon nos a atendé e pregunta akí? Kiko e pregunta ta? Anto kon nos a profundisá riba dje ku otro preguntanan pa nos por a komprondé e tema mas mihó. Despues di esei, nos ta drenta den e partinan nobo, rumannan hopi interesante pa awe. Konektá un persona ku mester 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 skucha. Pasobra ora bo ora Dios duna bo e bèrdat presente dje tema aki pa nos tempu, bo ta bisa, Wow! Mi tin ku paga tin. Ok? Bon Glenda, bo cursor t'ei kaba? E pregunta ta asina aki. Kandela di fièrnu, e ta kimando awor aki? Nos a bai den Mateo diestres, kuarenta te 42, nos a bai dos Pedro dos nuebe i nos a bai Revelashon binti, nuebe i dies. Nos mester a konkluí ku e kandela di fièrnu no ta kimando ainda. Pa nos por a yega na e konklushon aki, nos a nos a puntra e personanan malbado, nan lo por tin chèns di salba ainda na e binida di Hesus? Nos a bai den diferente tèks, entre otro Dos Tesalonicenses-nan dos ocho. Rumannan, por fabor, tin bo papel, tin bo pèn pa bo nota bo tèksnan. Esei ta hopi importante ora nos ta studia, pasobra si bo no kapta skibi bo tèkst, ta te ora e video sali bo por hañ'é atrobe pa bo skibi bo tèkstnan. Oké. No. E malbado na binida di Hesus no tin chèns mas p'e. Pa motibu ku Hesus lo destruyé tur, tur malbado ku e e rosea di su spiritu. Anto, nos a yega na e konklushon ku e rosea di su spiritu ku e splendor òf spada di su boka. E spada di su boka. Esaki a keda menshoná na diferente okashon. Anto, rumannan sa, tin ora Dios ta yuda klara kos mañan riba loke bo a bisa awe. Tambe ta pasa. Bo ta haña mas, mas lus. Ora ku bo a bai buska Kiko ta nifiká ku Hesus lo destruyé ku e spada di su boka, dus e malbado? Anto Salmo 33, 69 ta splika bo ku Ku e spada di Hesus su boka e lo destruí tur maldat. Ora m'a bai den Génesis, noté, so ta repaso nos ta nos ta den. Génesis unu, un te nuebe bai abou, bo ta bo ta bai ripará ku tur loke Dios a krea, el a usa palabra. Anto pa bo saka palabra, e ta sali huntu ku rosea. Si bo no tin rosea, bo no por papia mes. Ta p'esei hopi bia un hende ku ta malu pa muri, palabranan ta kòrtiku, e ta keda papia un tiki kansa. Bo no por papia ora bo ta kansa, ora rosea ta bai laga bo. Dios a krea tur kos pa medio di su palabra. pa medio di e rosea di su boka ku ta sali huntu ku e palabra. Anto, siendo ku Dios a krea tur kos asina, ora ku e ta destruí tambe, ta gewoon e ta bisa pa medio di e palabra di su boka, e spada di dos fila ku ta kòrta tur banda Sigur ora ku tin piká, ruman, e ser den desobedensia i rebeldia e ta peresé, e ta muri. Hesus tin ku djis papia un palabra, anto ayó, ayó nos. Hopi poderoso, hopi potente ta e rosea, ta e palabra di Hesus su boka. Si bo wak e, ta meskos ke e ta bis'el tambe den e buki di di Juan, Juan unu, kaminda e ta bisa asina aki, mi ta yega einan, Laga un lesadó prepará na kaminde. Sí, e ta bisa na prinsipio tabata e Palabra, Juan unu unu. E Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios, i e tabata na prinsipio ku Dios. Ken tabata e Palabra? E, ora Beibel ta papia di e Palabra, e ta referí na Kristu Hesus. Amen. Sí. Bon dia, bon dia. Bon siman. Bendicion mi ruman, welkom. Conecta un persona mas. Tur cos a bini na existencia, versiculo 3 ta bisa bo, pa medio di dje. Pa medio di ken? E Palabra, cu ta Cristo Hesus. Y fuera di dje, nada di loke ta existi no a bin na existencia. Den dje bida tabata, i e bida tabata e lus di hende. Keme Hesus, e Palabra, e Palabra ku a sali for di su boka huntu ku e Tata, e rosea ku a sali for di su boka, e bida ku a sali for di su boka na momentu ku el a supl'é den Adam. Bo ta mira e konekshon entre e rosea entre e bida, algun kaminda na Beibel ta pone spiritu. Bo ta mira e konekshon ku e spada di su boka? Ke me ora ku e ta, ora su pasenshi terminá, pasobra ta nos ta kaba ku su pasenshi, e rosea di bida ta bira spada. Anto e e ta hañ'é, e ta un obra straño, pero e ta hañ'é tòg tin ku kaba ku bida. Anto esei ta bai pasa na final ora ku Hesus bini ku e malbado. Ta p'esei nos mester arepentí awor. Dos Tesalonisensenan dos ocho, Revelashon diesnuebe, 21, skibí bo tèkstnan, Salmo 33, seis, nuebe tambe. Kiko lo E, pasa ku e e malbado? Tesali, e Tesalonisensenan ta kuante tata? Dos Tesalonisenses dos, Aha, vers ocho. E, ok, e danki. na. Sí, mi ruman stimá. E malbadonan ku ta na bida ora Hesus bini, manera nos a splika, lo wòrdu destruí. Isaías 11:4 tambe ta naba e mes kos, tende? Isaías 11:4. E ta bisa bo, e lo destruí e malbado ku e rosea. Di su lepnan, e palabra ku ta sali for di su boka. Miéntras e hustunan lo topa Hesus den laira pa bai biba kuné den shelu. Bia pasá nos a studia e mil añanan den shelu. Awe i no mañan nos mester tuma nos desishon pa bida. Esei tambe nos a pasa riba dje. Nos a bin na Juan 14, un te tres, pasobra Hesus a primintí e hustunan ku e ta bai, e ta prepará un lugá pa nos. No bira intrankil, no preokupá, pasobra e ta bai i prepará un lugar pa nos. Si no tabata asina, lo el a bisa nos. Pero e ta bai pa prepará un lugar pa nos i e lo bini atrobe pa tuma nos seka dje, pa nos por ta huntu kuné kaminda e ta. Ki maravioso! Nos lo ta ku Hesus kaminda e ta. Unda e ta? Den shelu e ta biba. El a bai pa prepará un lugar, un kas pa nos. Juan 14, unu te trese. Esei tabata e repaso di e lès di siman siman pasá. Nos ta ban awe pa un otro aspekto hopi importante, pasobra nos ke studia e tema aki dor en dor, tur loke Dios instruí i demonstrá pa nos hasi. Anto awor mi mester di e yudansa di nos ruman Glenda pa nos bai na e screenshot, e promé screenshot ku mi a manda pa mi ruman ayera, e nummer één. Yes. Mhm. Sí. Exacto, tremendo. E screenshot aki, danki, e ta hopi duidelijk, tremendo. E screenshot aki ta hiba nos na Revelashon binti, dos i sinku. E ta un prueba. E ta un prueba bíbliko ku e malbadonan a muri na e binida di Hesus ku e splendor di su boka, manera nos a splika awor, sí òf nò? Anto, ku na e di dos binida di Hesus, nan lo lanta despues di e mil aña. Eigenlijk, e di tres binida. Bo tin ku konta e binidanan di Hesus a sneki. Hesus a bini na e mundu komo un yu chikitu, el a krese, el a, nan a mat'é, el a resusitá. Esei ta ta e promé. E di dos binida, skucha bon, ta ora Hesus bini bèk den e nubianan di shelu. E binida di Hesus ku nos ta verwagt aworakí. Aworakí nos ta verwagt e. Anto e di tres ta despues dje mil aña, ora e bini pa destruí Satanas i e malbadonan ku a muri ora ku el a bin e di dos bia. Awor lo bo pensa, Okey, nan a muri ora ku el a bini e di dos bia ku e splendor di su boka, el a destruí nan. Anto awor ta bolbe bin kaba ku nan na e di tres binida? Ora ke bini pa di tres bia? Sí. Anto nos, segun nos ta studia, nos ta bai mir'ele. Ta kiko ta pasa ku e personanan aki ta wòrdu destruí atrobe? Stay tuned pa esei. Pues, e tekst di Beibel aki, nos mi ta kuminsá les'é for di kaminda e ta bisa The saints have been under the oppressive rule. Juist, mi ruman Glenda. E santunan tabata bou di e leinan opresivo di reinan ku a bebe e biña di Babilonia su fornikashon. Pues ku otro palabra, e adorashon falsu ku Roma a hinka e gobernantenan dje mundu aki aden. E e e poppetjesnan ei, e e gobernantenan ku ta e e manipuladornan ku ta haña òrdu di Roma a imponé leinan, imponé lei, imponé leinan riba nos, riba e pueblo di Dios. Nos a wòrdu oprimí pa hasi loke nan ke. Bo tin ku bai vakuná. Bo tin ku tene kuenta ku climate change. Plaka ta bai sali for e sirkulashon. Bo tin ku tuma vakuna pa bo tuma parti den CBDC, manera e e ta wòrdu bisá aworakí. Bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku. Opreshon. No tin libertat di konsenshi. Awèl, awor e parti aki ta bisa nos ku e mesa ta bai bòltu. Hesus ta bòlta e mesa, mi ruman stimá. Anto, e ta manda nos na Promé Korintionan seis, dos i tres. Einan mi kier a pidi un lesadó, ruman a yuda Glenda pasobra e tin ku hasi e parti di proyektá, dus yuda mi yud'é tambe ku e parti lesamentu. Un Korintio seis, dos i tres. Un Korintio seis. Un Korintio seis, kuantu? Dos i tres. Dos i tres ta bisa bos niki, Òf boso no sa ku ta e santunan lo husga mundu? I si ta boso ta husga mundu, boso no ta kompetente pa husga e kasonan hudisial di mas chikitu? Boso no sa ku nos lo husga angelnan? Kuantu mas anto asuntunan di bida aki? Amen. Gloria na Dios. Loke e tekst aki kier klara pa nos, danki mi ruman Heibert. Loke e tekst aki kier klara pa nos awe meinta ta, Boso no sa ku boso e santunan ke men nos. Pensa di abo komo un persona ku Hesus ta bai salba. Boso no sa ku boso e santunan lo husga e mundu? Pues despues e ta referí aki na e mil añanan ora ku nos subi ku Hesus na shelu. Einan nos lo bai husga e mundu. Ken ta e mundu? Nos lo bai husga e mundu huntu ku Hesus? Asina mes, ata e ta bisa aki. Anto e ta, e ta, e ta sigui bisa, Boso no sa ku nos, Pablo ta inkluí su mes, lo husga e angelnan. Kua angelnan? E angelnan ku a kai huntu ku Satanas na momentu ku Hesus a saka nan for di shelu. Un tersera parti di e angelnan aki ta riba mundu awor aki, huntu ku nan maestro Satanas, kousando problema i nan tin kasi henter e mundu bou di nan kòntròl demoniakal. Nos ta bai mira aki ratu. Pero Hesus tin e kòntròl ainda riba esnan ku ta skohé komo nos Salbador personal. Alabado sea Hesus! Ok? Pues, nos tin mester hiba otro wes, nos tin mester hiba otro niun kaminda. Nos komo yunan di Dios yená ku e Spiritu Santu por atendé nos asuntunan riba e mundu aki, si tin kualke divishon, diskushon, Pasobra ta for di awor ki Hesus ke train nos mentenan pa ta spiritual, pa tin e sabiduria ku Salomon ta tin, Daniel ta tin, promé ku Salomon por supuesto a kai den piká, Daniel si a keda fiel, pa nos por resolvé e asuntunan aki i awor tambe, ta trainen rumannan. Ok? Bon. E ta sigui bisa. Di bèrdat, e malbadonan ta morto. Laga nos wak esei den Revelashon 20, versíkulo 2. Revelashon, e último buki di Beibel, versíkulo 2. I un lesadó? Hmm? Sí? Revelashon kuantu? 20, versíkulo 2. E ta riba e pantaya. E ta bisa bo sni ku el a gara e dragon i e kolebra di e antigwedat, kende ta Diabel i Satanas, i mar'é pa mil, mil aña. Amen. Ok, awor akinan bo ta bisa mi, pero akinan tin skibí nada ku enti hendenan ta morto. Sí òf no? Nos ta studia tòg? Bo ta bisa, Sotis, ku e nan ta morto, pero akinan mi ta mira nada kende nan ta morto. E tèks ta bisa, I el a kue Satanas, e serpiente di antigwedat, kende ta e diabel i Satanas, i el a mar'é pa mil aña. E no ta bisa nada kende nan ta morto. Ma te koe nos ke proba ku e tèks aki. Bon para ketu na esei? Si no mi ta, si no mi ta bisa bo e tekst ta bisa tal kos, anto mi ta lesa un tekst, anto mi bon ta mira e kos den dje, anto bon ta puntra mi nada tampoko. Rumannan, nos ta Pero komprondé, mi ta papia kos difísil. nos ta komprondé, nos ta komprondé. Pero na Mi na a na komprondé. 13 ta bisa be otro, soti. Mhm. E ta bisa e a tir'é den abismo i a ser'é i seya esaki over di dje p'e no gaña nashonnan mas te ora ku e mil añanan a keda kumplí. Despues di e kosnan aki e mester wòrdu gelòs pa un tempu kòrtiku. Ok, bon. Amen. Awor e punto dje pregunta ta, Nos no ta mir'é ta bisa ku e hendenan ta morto, ke men esnan ku a muri na e binida No, di no, Hesus ku no. el a mata ku e rosea di su boka. E n'ta bis'é. E n'ta bis'é, bèrdat? E n'ta bis'é. Bo, segun mi ta studia ku bo, bo tin ku, bo tin ku kosa mi no, bo tin ku monitoreá mi si mi ta bisa kos ku ta pará skibí òf ta gawó mi ta ku e tèks benta. Ò No, no? mi ta monitoreá bo si. Ok. Awor monitoreá mi awor. Ta unda e tekst ta bisa ke nan ta morto? Wak sinku, E resto di e mortonan no a bolbe biba te ora ku e mil añanan a keda kumplí. Pero mi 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 manda bena ainda sí. Bo ta mucho sabí. Mi manda bena ainda. Ki nos Despensa. ta? Ta na dos nos ta. Danki Glenda. Wak, Laat mi klarea numa. Loke mi kier a splika akinan ta. Nan no ta morto eterno, nan ta drumí nan ta. Ok, Sherwin ta bisa nan no ta morto eterno, ta ta drumí nan ta. Wak. Bo tin ku kapta e parti aki. I el a mar'é pa mil aña. Nos a kue e definishon kiko ta nifiká ku Dios a mar'é. Kua ku hende kue bo mará bo na bo man ku bo pia, ki bo por hasi? Nada. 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 Satanas mará na man ku pia no ta nifiká ke no por haña yun hende mas p'e gaña. Pasobra tin yun hende mas na bida p'e gaña. Bo bo komprendé? En por sigui laga bisa reina. En por reina, pasobra reina riba ken? Satanas gusta haña mente di hende. P'esei Proverbio kuater bintitres, Brother Wing su tekst, e ta bisa bo ariba tur kos, kuida bo mente, bo manera di pensa, pasobra ta for di ei den e bida ta sali. Satanas ke haña hende na bida pa e pa e gaña nan, p'e hinka nan den tentashon, p'e mira nan kai, p'e gosa, anto pa su pa e por pa e por tin outoridat riba nan. Anto awor un tin niun hende. Fe ora e tèks bisa bo, El a mar'é ke men en por hasi nada paso tur hende ta morto. Glenda. Man, pero eigenlijk uno mes tambe mi ta gu- me lese, mi, mi ta goza. Paso e ta bisa, Okay. i mi a mira un angel ta baha for di shelu ku e yabi di e abismo i un kadena grandi den su man. Ok. Pregunta, Glenda, esei ta literal of simbóliko? Ami ta bisa ta literal. Paso e ta bay marele pa tir'é den e abismo. Sherwin ta bisa un otro cos, Sherwin a Ah, bisa un wel, otro cos. bon, Nos paso e escucha ke huntu. no, paso mi ke men si e ta e, e tur hende a muri, tur, tur hende a muri, a muri, a muri ta drumi den den stof di cielo, di tera, Di e tera. no por gaña nan. Pero awor Exactamente. si e angel ta bini bin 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 marele na man ku pia, ami sa mi a mira e cos aki Mir'é mi Ok. dilanti. Pero, ya, ban, ban pa Sherwin dikon, Ban paso. wak, ban wak ki Sherwin ta bisa. Ok, Sí, tremendo. meskos ku aworate Soti a duna e voorbeeld simbolikamente. Si bo man ku bo pia ta mará, ban bisa na hende, bo no por hasi nada. Anto simbólikamente e palabra ta bisa bo mesun kos, ke men a mira un angel baha for di shelu ku un kadena pa mara Satanas den abismo. Ke men e mará ei ta simbóliko. Ke men no tin niun hende ku ora bo no tin akseso na shelu mas. E por bai ta aki riba e por keda mará. Mará den e sentido no tin niun hende mas p'e tenta. Esei no siu komprondé. E na e punto ta. Mi ke Pasobra mi sa e por. ta bèrdat. Mi ke sa e ta bèrdat loke ruman a bisa. Paso a pasa na mi mente ku e lo kana pariba pa abou tambe buska hende p'e p'e gaña tenta, pero no ta bai haña yun, tòg? No, tur a muri. Tur a muri na e bini, esnan malbado a muri na e promé binida di Cristo Hesus, òf e segunda binida, sorry. E ta bon spliká, Sherwin. Pasobra, wak, mi por bisa bo, Glenda, awo bon ke pone e e linknan mas pa no. Bon ke pone nan. Awo m'a keda, ba mará mi na man ku pia, Glenda. Glenda bisa, pero ami ta te na Bonaire aki ta kon mi por mará bo. A, e kabuya ta dje larga i anto te p'e yega i nan ta kon mi por mará bo. Ke men ta simbólikamente, figurativamente. Un tempu ta tin e bròder ei, Humphrey, Humphrey, e manera ki tabata un polítiko, e tata gusta bisa e koi, su man ta mará. Humphrey Davelaar! Pordona mi, ta menshona nòmber hende. E tabata un polítiko, anto mi ta kere ora ku su kontrinkantenan i esnan di su partido a hink'é den un pèrtá, ken por a kumpli ku e promesanan ku el a hasi e pueblo, e di mi man ta mará. Pero ora bo mir'é riba kaya, bo no ta mir'é ku su man mará, bo ta mir'é ku su doma lòs. Pero mentalmente e ta perturbá pasobra e ta sinti ku e no por hasi nada. Mi sa ku e ta gaña ni ku e ta bisa bèrdat. Pero su man ta mará. E no por kumpli ku loke el a primintí. Tin algu ta strob'é ku e no por hasi loke el a bisa, ku loke el a primintí ku e ta bai hasi. Bo komprondé? Pues e ta simbóliko. E buki di Revelashon ta un buki simbóliko. Tin kos ta literal, pero tin kos ta simbóliko. Oke. Si e parti ei ta komprendí, nos ta Wel, kontinuá. esei e ta, e ta komprendí, pero mi ta, mi ta komprendé mi kasá ku semper ta rabia zundra ora ku e tende e kosnan aki. Dikon ora ku hendenan a muri sí, e ora ei sí e ta E mil literal. aña ta literal. E, e ta Yes. literal. Dikon anto ora ki dikon esei awor Sí, ami mes tambe bai mesun kon. Danki ruman Sherwin. sí. Sí, e ta, e ta, wak, ta, segun e Spiritu ta guia, segun e otro tekstnan ta komplementá, i segun e profeta ta habri, nos ta komprondé. Ta p'esei Beibel ta bisa bo, Bai n'e lei i e testimonio, kual ta e spiritu di profesia, esei ta Revelashon diesnuebe, dies. Bai na nan dos. Kiko e palabra ta bisa? Kiko e spiritu di profesia ta bisa? Anto einan bo ta, bo ta klara. Oké? Bueno. Bo pa bo kere ku ni despues mil aña hombre inta arrepentí. No yu. Sherwin di ni despues mil aña hombre inta arrepentí ke men Satanas. Sí. E konklushon ta ku mentalmente e ta wòrdu poné den un preson. Asina Mentalmente. mes. Asina mes mi ruman. Anto despues di mil añanan ei, nan ta e ta sali for di su prizon mentalmente Aha. Juist? Oké. Sí, hopi bo. Anto awor sí. Pero bo tin ku papia den e mic. Esei nos tin ku siñ'é. Yes. No, despues di e mil aña, pa bo mira su engaño, no, e ta hasi komo si fuera te a lanta hendenan fo'i morto. No, bo ta muchu subi. Bo ta bai muchu dilanti den e les. No, ta m'a bisa despues di e mil aña. Ke men e ta bole kuminsá ku engaño. No, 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 nos ta yega einan, nos ta yega einan. Ban gana huntu, ban gana huntu. Ok, awo Glenda tambe bai dilanti awoi, ban wak unda e ta. Den Revelashon 25 e ta bisa nos kiko a pasa ku Satanas a wòrdu di di lòs. Heibert? Mm? Hey, but ku Mike será bo ta papia? Mi ta lesa anto, Sotis. Sí. E ta bisa, E restunan di e mortonan no a bolbe biba te ora ku e mil aña a keda kumplí. Esaki ta e promé resurekshon. Ok. Un kos si paga tinu. Danki, mi ruman Carla. E promé parti di e tekst aki ta mustra nos bon kla ku e sobrá di e mortonan. Kua ta e sobrá di e mortonan? Esnan k'a muri, a wòrdu destruí ku e spada e rosea di Hesus su boka. Sí, di tur siglo, no di awoki so, di semper, for di Adam bin ariba. Sí, nos ta yega einan. Anto, pero promé ke esei, e ta bisa bo na versíkulo kuater, mi ta djis brief einan pa bo bai komprondé un kos djis aki. I mi a mira trononan, i nan tabata sintá riba nan, i huisio a wòrdu duná na nan. Bo a mira? Nos ta bai husga huntu ku Hesus pa mil aña den shelu. Ken? E santunan. Nos lo sinta huntu ku Hesus riba trononan. Oh, gloria a Dios, aleluya! Bon tin gana di tei, mi ruman? Nos lo sinta ku Hesus riba trononan pa husga esnan ku no a salba, ku nos no ta mira einan. Ok? Awor, e ta bisa bo Na final, e ta bisa bo e sobrá di e mortonan no a resusitá te ora e mil aña a terminá, esaki ta e promé resurekshon. E e resurekshon ku ta bai bin awor aki, ku mi ta bai splika di dje awor, di e malbadonan ku a muri na e binida di Hesus, pa nan no ta e promé resurekshon, pa nan e ta e di dos. Si bo lanta den e promé resurekshon ora Hesus bini, bingo! Gloria a Dios, bo ta den. Amen. Pero akinan, this is the first resurrection, esaki ta e promé resurekshon, e ta papia di e fielnan. E santunan sintá riba e trono. Ta einan e palabra a hiba nos den promé instansia, for na versíkulo kuater. Pero ta by the way e ta bisa bo ku esnan malbado no a resusitá te despues di e mil aña. Pa bo komprondé ku e loke ta bisa na final di versíkulo sinku aki, esaki ta e promé resurekshon, no ta konta pa e malbadonan ku a muri. E ta papia akinan di e hustunan sintá riba e trono husgando e malbadonan huntu ku Hesus. Nos a kapta e pida ei? Sí, anto bai na seis awor. Oké, les'é numa, mi ruman. Bendishoná i santu ta esun ku tin parti den e promé resurekshon. Ok. Riba esakinan e di dos morto no tin poder. Juist. Ma nan lo ta saserdotenan di Dios i di Kristu i lo reina huntu kuné pa mil aña. Ok. Keme e tèks aki tambe ta hopi aklarativo, kaminda e ta bisa bo ku nos ta bendishoná si nos tin parti den e promé resurekshon, ku el a papia di dje den versíkulo sinku, pasobra e di dos morto no tin poder riba nos mas. Nos a muri bèrdat den e mundu aki, pero na binida di Hesus el a resusitá nos. Oke? Pa mi tene simpel. Pero ta bai tin un di dos morto. Anto e di dos morto, bo ta bai mira ken ta bai lanta e malbadonan, anto pa nan sufri e di dos morto. Bo ta bai mira ken ta bai lanta nan, pasobra diabel ta kana bisa tur kaminda ke el a krea, ke el a hasi. Nos ta bai mira. Anto atrobe ta papia di e salbanan, nos lo reina i nos lo biba ku Dios pa mil aña. Ok? Keme e ta bisa un, despues e ta bisa e otro, e ta bisa un, e ta bisa otro, bo mester kapta bon kiko Beibel ta splika. Bon, mi rumannan, e parti ei ta komprendibel? Si ruman no bisa mi nada, mi no ta sa. No tene bèrgwensa. Paso despues bo ta bisa, ok, m'a keda sin sa. No tin pregunta ku ta kèns. Nos ta siñando huntu. Ok? Nos a komprendé e parti aki, mi rumannan stimá? So ti Amen. por a herhali un bia mas, herhali is is in het kort, kon i kòl of kòrt di e morto. Sí. Amen. Ne mi pidi bo si ruman Soti. Bolbe repasí. Mi a komprendé, pero mi sa ku tin praktika den lai. Pasé atrobe. Ok, bon. E ora ei, laga mi hasi asina aki. Na versíkulo dos, el a splika nos ku e angel a kue Satanas, e serpiente bieu di antigwedat, i el a mar'é pa mil aña. Nos a komprondé ku durante e mil aña ei, manera nos a studia na kuminsamentu, ora ku nos a repasá, ora nos a repasá nos a splika ku Dos Tesalonicense dos ocho, Revelashon diesnuebe bintiun ta bisa bon kla ku ora Hesus ta bini, e binida ku nos ta warda aki riba e nubianan di shelu, e malbado no tin chèns p'e repentí mas. Ora Hesus ta biniendo esn'aki den e nubianan di shelu, e no por repentí. Nan lo, nan lo desesperá, nan lo kore, barankanan kai riba nos, skonde nos for di e kara di e lamchi. Anto nan lo wòrdu destruí tambe pa e rosea di e boka di Hesus, pa medio di su palabra. Segun Hesus ta papia, Bini bendishoná nan di mi Tata na nos, nan ta muri. E Palabra di Dios ku eigenlijk ta bida pa nos, pasobra nos a traina riba e mundu aki, nos a bib'é ku yudansa di Spiritu Santu, pero nan a rechas'é. P'esei den e ora sero ei ora Hesus ta biniendo, e Palabra di Dios ku ta bida pa nos, pa nan e ta morto. Ok? Esei nos a nos a splika na na salida den e repaso. Bon, ke men Satanas ta mará pasobra un tin un hende p'e tenta, un tin un hende p'e gaña. Bon, despues di esei, e ta bisa nos na versíkulo sinku ku e sobrá di e mortonan no a biba mas te ora ku e mil aña a terminá. Pues e tekst aki ta stablesé ku e grupo di hendenan ku Hesus a destruí ku e rosea di su boka ta morto. Oke? Anto, pero un kos ta straño, pasobra na final di e tekst aki e ta bisa esaki ta e promé resurekshon. E palabranan aki esaki ta e promé resurekshon no ta pa esnan ku lo wòrdu lantá for di morto pa risibí nan kastigu, esnan ku a muri na binida di Hesus. Pa nan no ta promé resurekshon, pa nan ta di dos. Pa ken e promé resurekshon ta anto? Na ken e e parti kòrtiku aki ta referí? E ta referí na nos ku lo ta salbá i sintá riba e trono ku Hesus pa husga e malbadonan. Ok? Pa den den e mil aña. E ta enfatis'é tambe na versíkulo kuater. Pasobra e ta bisa, Mi a mira trononan i nan tabata sintá riba dje. I huisio a wòrdu duná na nan. Aki nan e ta papia di e bendishonánan, esnan salbá, ami ku bo, nos, si nos keda fiel. Nos a komprondé te einan? Sí, sí, sí. Ok. Anto awor, e versíkulo. Otis, mi por hasi un pregunta? Sigur no. Paso si bo si bo wak na Daniel diesdos dos, tin dos grupo ku lo lanta. Awor kon bo ta bisa paso tin unu ku un par ku ta pa everlasting life and some to shame and everlasting contempt. Awor esun di contempt ei ki bo ta yama esei su Aha. Ki soort ta como ne mi pregunta? Mi sa, mi sa kiko bo ta referí na dje, Clary. Wak, e parti ku ruman ta menshoná ei, ta p'esei awor m'a bisa, m'a kue e dos gruponan aki, m'a kue e gruponan ku lo muri na binida di Hesus, e grupo di e malbadonan, anto e hustunan ku lo bai shelu ku Hesus. M'a atendé ku e dos gruponan ei so. Pero tin un resureccion special. Anto esey Daniel dos, diesdos dos ta ta papia riba dje. Pero nos no ta bai splik'é awor aki, paso si no, pa e no trece confusion. Esey nos lo atendé na un otro ocasion. Ruman a comprendé? Si no bo tin cu splika un ko, den un ko, den un ko, den un ko, e ta bira mucho ko. Anto diabel ta mara nos man. A ver, bon, bon, listo. Pero bon sí ku bo ta paga tinu. Sí, laga nos kaba, laga nos kaba. Bon, anto e ora ei, na versíkulo sinku, e ta klar'é, pasobra e ta bisa, Pero e restu di e mortonan no a resusitá atrobe te despues di e ora e mil mil añanan a pasa. Esaki ta e promé resurekshon? Oh, no, seis mi mester a bai. Bendishoná i santu ta esun ku tin parti den e promé resurekshon. Ken ta esun ku tin parti den e promé resurekshon? Ken? Lami, lami chèk si rumannan a komprondé. Ken tin parti den e promé resurekshon? Esun, E mortonan. esunnan ku Cristo E bin mortonan. buska. E, esnan ku ta ku? Cristo. Esnan Cristo. ku a muri den Cristo. Nan ta parti di e promé resurekshon. Anto over di nan e di dos morto no tin poder, pasobra nan lo ta pristnan di Dios i nan i di Cristo i nan lo reina kuné pa mil aña. Keme e tekst aki ta bisa bo mesora tambe ku ta bai tin un di dos morto. Pues ta bai tin un un di dos resurekshon ku lo ta pa morto. Hesus, m'a verkla pa e kaba pero no ta nada, Hesus ta bai resusitá e grupo di e malbadonan ei, pero ta djis pa nan mira loke nan a pèrdè i despues di Pèrdè. esei nan ta bai muri pa semper, semper, semper. E di dos morto, pa no lanta nunka mas. Nos a komprondé? Um, bon, ok, no problem. Ok. Sí, Pero menta e malvadonan ta muri dos dia. Exacto, sí. asina mes. E parti ku Clary ke um, kier a sa esun aki, esun ku soti ta papia di Daniel, loke Daniel tabata referí na dje. Lo bai tin un recepcion special. Juist. Anto e special ei ta den uh, esnan pa eternidad plus algunnan ku ta bai muri morto eternidad. Pasobra Jesus a bisa tur esnan ka mayoria di esnan ka kondené den su tempu, nan lo lanta pa mira Jesus su binida. Anto tambe tin esnan ku lo lanta promé ku Hesus bini pa mira Hesus su binida. Amen. So e part esnan bon ei ta pa bai ku pa eternidat. Ora ku nan mira su binida ku tur e tur e shownan tuma lugá, anto Kaifas ku ku Pilatus tur eseinan lo lanta pa mira kiko nan a pèrdè despues muri bèk. Sí, esei lo sosodé djis promé ku e binida di Hesus. Pero e ta un tema apart, e ta apart. Ok? Danki Sherwin pa bo briefing, nos a apresiá. Sí, bon, nos ta bai sigui. Um, awor si nos a komprendé, mi rumannan stimá? Awor si nos a kapt'é? Andelio, ruman Ishma a pidi bo. Sí. Nos a kapt'é? No, Sí, so sigue no. teacher. So, no por Nos a kapt'é le. no por, no por No, ok, sigue no. So, mi mi ta A keda ber, wanta. Ishma, mi skucha bo bon. No, e pida ku Sherwin a bin kuné, ma el a tolerá mi. Pero sigue numa, sigue numa. E pida ku Sherwin ta pensé, mi kier a papia mes. Mi kier a papia pida e mes, pasobra esei ta un otro kos, ruman. No, ban numa, ban numa. Sigui numa, Sí, sigui numa. tene den bo mente loke nos a splika den Ah, Revelashon 21 te sí, 5. Tene sí. esei so den bo mente awor aki. Otro kos nos ta studia despues. Pasobra, wak, e misterionan di Dios no ta asina profundo, ta tiki tiki. Nos no mester splika hopi kos huntu paso sino e hende su mente no por karg'é. Ok? Bon, nos ta sigui. Um, e ta bisa di bèrdat, e mortonan malbado ta morto. Unda bo cursor ta, Glenda? Eh, Revelashon 22. Pero, un tiki mas ariba, but they will return. Sí, pero nan lo lanta bek na bida na fin di e milenio. Bo a mira ki e komentario bíbliko ta bisa? E ta bisa ku e mortonan malbado ta morto despues di na Hesus su binida, Pero nan lo wòrdu resusitá na fin di e milenio. Versíkulo sinku a splika nos esei kla kla. Nan ta wòrdu será, they are shut up, as it were, manera kos ku nan a wòrdu será un kaminda pa despues nan nan risibí nan kastigu. Ta meskos ku por ehèmpel, Manera antes nan tabata, ah, ok, ainda nan ta ehekutá hendenan riba siya eléktriko, stul eléktriko. Anto, nan ta kue nan, nan ta sera nan den kashòt, por ehèmpel, nan ta pone nan nan so eiden. Anto, dia e dia yega pa nan bai stul eléktriko, e ora nan ta saka nan for den kashòt, bai ku nan stul eléktriko. Asina bo por kompará esnan ku a muri na binida di Hesus. Nan a muri Ok? Anto awor Hesus ta bini bek na e di tres benida, anto awor nan ta bai wòrdu kimá i destruí kompletamente pa e kandela ku lo baha for di shelu. Asina bo tin ku wak. Mientrastantu, e santunan ta yuda den e trabou di huisio ku ta determiná e kastigu di esnan ku lo muri ora ku Hesus bini bèk pa di tres biaha pa destruí Satanas, destruí e malbadonan tur, anto establesé su Reino akinan, kaminda nos i Hesus lo biba pa semper. Glenda. Bisa e santunan. Isa man. Sí. E santunan ta santu. Ke mende awor aki nos mester mira pa nos laga nos bida wòrdu santifiká. Paso si awe tin hende ta gosa ora ku un hende ta haña su kastigu, ta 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 su karma, òf bo ta bo ta un hende hasi bo un kos bo ta para warda ki ora e ta bai haña su kos, bo kurason mes no ta bon. Nos kurason no ta bon si nos hasi esei. Dus awe nos tin pidi Dios un kurason ku ta stima ku ta wak e trabou den malbado den hende, i no odia e hende ni pidi malu p'e, pasobra e ora nos tambe lo bai huntu kuné pèrdí. Asina mes. Sherwin, Danki ruman Glenn. Sí, Sherwin? sí, loke mi ta bai splika no ta Ok. difícil pa e mente kapta. Ora nos papia di e loke ku Daniel a mira, nos tin ku komprondé esaki. E promé mundu ku a kaba, ku el a kaba na awa. Henter e hendenan dje tempu ei, nan a mira Hesus? No, nan no a mira Hesus. Nan no sa mes ta ken ta Dios. Ta p'esei tin e resurekshon spesial di tur e malbadonan ei ku Dios a papia di dje, plus el a papia di esnan ku a traspasá Hesus. Nan tin ku lanta pa mira kiko nan a pèrdè, muri bèk. Anto, plus Hesus a primintí El a primintí hopi ku lo mir'El, El a permití nan lanta, i esnan den Kristu, El a primintí nan lo mira esena di su binida ku tur eseinan. Nan lo keda riba tera, meskos ku e temporada ora Hesus a resusitá, ta bisa bo, ta tin yen otro ku a resusitá mas. Mi ta kere 24 ansianonan ei tambe ta kompletá den. Nan a resusitá, nan a kana riba tera, hende a rekonosé nan, tur eseinan. Ke men ta pa nos komprondé e parti di Daniel. Esei mi kier a trese dilanti. E e difísil, pero Soti ta splikando awor aki Den e tempu ku nos ta biba, ke men si ora Hesus bini, kiko lo sosodé ku e malbado i esnan ku ta na bida ta sperando? Ok, danki Sherwin. Bueno, nos ta ban sigui. Nos a keda na After the Wicked Return to Life. Ortiz, promé ku bo Sí? sigui, m'a Aha. hisa mi man, na mi bai Ah, bèk bon, mi bon, man. sorry. Sí, m'a hisa mi man. Um, loke ku um, Sherwin a kaba e splika, mi ta kompletamente eens kuné. Pasobra e resurekshon speshal ei ta pa esunnan so ku a traspas'é, no pa tur hende di Noe. Des miyon e laga e kos ei te ora despues por bai splik'é, pasobra e no ta un kos ku mi ta eens kuné, pasobra mi no studia asina. Des sigui numa. Sí. Na mi splika mi mes, so. Na mi splika mi mes. No, no splik'é, pasobra bo ta bo ta kaba di No, no, esun no, ku no, no a no, no, komprondé no, e no, no, parti no, aki, no, nan ta Espera. konfundí. Laga nan kaba Studiando, komprondé su studiando nos ta, tesis. nos ta studiando. Komprondé mi bon. E hendenan di promé, e mundu promé, haña nan kastigu. Pero nan mira Hesus? No. Nan ta bai mira ta ken ta e Dios ku nan no a mira i loke nan a pèrdè. Nan tin ku lanta pa mir'é tò, pasobra den tempu ei no a wòrdu siñá na nan ku nan lo bai a muri pa kandela. No a wòrdu siñá nada dje kosnan. Pero Noe a prediká sí ku e mundu lo bai kaba ku awa i tur ku ke ta salbá drenta e arka. Ta pa nos haña komprondementu. Einan mi ta yega. Nos ta, nos e ta un estudio apart. Nos ta studi'é despues. Bon, danki Carla, danki Sherwin. Nos ta sigui pa diabel no mara nos man, mi rumannan. Bon, nos ta sigui kaminda nos Amen, ta asina kere. mes. Sigui, Amen. Sotis. Sí. Sí, e ta bisa bo after the wicked return. Glenda, bo cursor. Sí, after the wicked return. Sí, despues ku e malbadonan bini bèk na bida, nan ta bai abou den derota, den derota final, utter defeat. Nan ta risibí nan kastigo i nan ta wòrdu anikilá. Wak esei den Revelashon dieskuater versíkulo dies. Lesa do? Nos tin? Nos tin? Eh. Revelashon kuantu, bo di? Revelashon dieskuater dies. Dieskuater dies ta bisa bo asina aki, e ta bisa bo e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den e presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Amen. Ok. Bon, loke bo ta splika ei ta ku esnan ku lo bebe di e biña di e rabia di Dios, kua lo basha, wòrdu bashá puru den e kopa in full strength, den su forsa total, den e kopa di su indignashon, den su rabia, so nan a kambia su lei. Nan a, nan a forsa su yunan pa warda djadumingu, kaminda su lei ta bisa e sabat, Éxodo 20 versíkulo 8. Pero su yunan a para firme. Anto esnan awor ku sí a bai tuma e marka di e bestia, kon nos por sa ku ta nan? Pasobra e ta bisa na versíkulo 8, E ta bisa na versíkulo nuebe, versíkulo nuebe, un tiki mas ariba einan, e ta bisa, E ora i e di tres angel a sigui nan bisando ku un bos duru. Rumannan, e mensahe di tres angel no, no ta kuenti ban studia di famia ku kon ta namorá ku kuné. Ta un mensahe loud and clear ku ta duna e trompèt un zonido sigur. Si ora e lei dominikal sali ku bo obedesé Roma, ku bo obedesé Merka, ku bo obedesé protestantismo kai, bo ta den. Bo ta tuma e marka di e bestia, anto bo ta bai sufri e konsekuensia. Bo ta bai haña e plaganan, e e e rabia di Dios kompleto den su kopa lo wòrdu bashá, ta e plaganan. Ta e plaganan, mi rumannan. Anto, despues ta bin mas kos tambe. Pasobra e malbado ta haña plaga, despues kiko mas e ta haña? E lo wòrdu tormentá ku kandela i zuafel. Ke men na final e lo wòrdu destruí pa medio di e kandela ku Hesus lo manda riba e mundu aki, den presensia di e santu angelnan i den presensia di e Lamchi, kende ta Hesus. Esei ta e morto ku e malbado lo sufri finalmente. Ok? Revelashon dieskuater dies ta bisa. Ke men ku otro palabra, ora ku Hesus resusitá e malbado i lant'é, ta p'e mira loke el a pèrdè, pero manera e parti aki a bisa nos, ta pa e wòrdu anikilá pa semper. Einan sí, no tin nada, nada, nada mas p'e. Ok, kima i wòrdu destruí. Esei ta destino dje malbado. Versíkulo, kapítulo 20, Revelashon, nos a komprendé e parti ei di Revelashon um, 14, 10? Nos a komprendé, nos a kapt'é? Si bo sa no bisa mi no sa. Awel, ora ku ruman no tene nada pasobra lo no tin pregunta, e lo ta e lo ta komprondí, no? Ok, mi ta mira un man al aire. Mi sa ku ta E, manda e ta share. komprendí, so Ok, tremendo. Bon, versíkulo 20, kapítulo 29 ta konfirmá nos mesun kos. Kapítulo 20, versíkulo 9 di e buki di Revelashon. Kapítulo 20, versíkulo 9. Ban tende kiko e malbadonan a hasi ora ku nan a resusitá, nan ku nan shèf. Nos ta bai? Nos ta lesa e tèks kaba nos ta bin pa neka, bon? I nan a subi bin riba henter e hanchura di tera i a rondoná e kampamentu di e santunan i e stat stimá. I kandela a baha for di shelu i a devorá nan. Ok. Mi rumannan stimá, laga nos splik'é asina aki. E malbado aki no, Ni despues di 6000 aña e no ta kombertí, manera Sherwin a splika. Pero e malbadonan ku a kere den dje tampoko no ta bai kombertí. E tèks ta bisa ku nan lo bai purba rondoná e kampamentu di e santunan. Esei ta nifiká, manera e ta bisa nos den El Gran Conflicto de los Siglos, ku Ora Hesus ta bini abou, skucha e parti aki bon, mi rumannan. Ora Hesus ta bini abou de na e di tres binida, e lo bini huntu ku su salbánan. Konflikto ta bis'é asina aki, E Jerusalèm lo ta bahando for di shelu den su deslumbrante splendor. Ok? Ke me e malbado nan i Satanas lo mira e Jerusalèm nobo ta ba. E ta bai sinta na un lugá purifiká i prepará pa risibié, i Kristu i su pueblo i su angelnan ta drenta den e siudat santu. Anto e ta bisa, Ata e parti aki ku e tèkst aki ta referí na dje. Nan a bai den e hanchura di tera, Revelashon 29, pa nan por a rondoná e kampamentu di e santunan i e stat stimá. Oke? Ta e Jerusalèm nobo nan a bai pa rondoná. Nan a kere ku nan por a konkist'é, e último intento di Satanas pa destruí e Reino di Dios i destruí Hesus. Pero e no por! E no por! Anto e ta bisa, I kandela a baha for di shelu i a destruí nan tur. Ke menti konflikto ta bisa nos ku ora e Jerusalèm nobo a baha, a? Ora nos, huntu ku Hesus, a drenta den e Yerusalèm nobo, e ora ei Satanas ta prepará su último tremendo lucha pa supremasia. Ok, miéntras e tabata sin poder, e no por a hasi su obra di engaño. E ta por, su man tabata mará. Pero e prínsipe di maldat tabata sintié batí, desgrasiá. Pero ora e malbadonan resusitá, kual Hesus mes ta resusitá nan pa nan mira loke nan a pèrdè, i e mira e gran multitutnan ku e tin na su lado, pasobra Satanas no, e ta bai tin hopi huntu kuné, manera manera santu di laman e pèrdínan lo ta. Su speransanan ta biba, i e ta disidí ke no ta bai entregá den e konflikto grandi aki. Anto e ta pone bou di su bandera tur e ehérsito di e pèrdínan i pa medio di nan e ta bai purba pa ehekutá su plannan. I si Trump no arepentí, e lo ta huntu ku nan. Neron lo ta huntu ku nan. Hitler lo ta huntu ku nan. Huntu ku Satanas pa ban ataká awor e Jerusalèm Nobo, ban destruí e santunan. E malbadonan ta su prizoneronan. I ora nan a rechasá Kristu, nan a aseptá e outoridat di e hefe di e rebeldenan i nan ta kla pa kumpli ku su òrdunan. Bo sa ki esaki ta bisa bo, mi ruman stimá? Ku e hende muri sin Kristu, no? Ke muri den rebeldia, kon e ta lanta? Kon e ta lanta? Den rebeldia. Den rebeldia. Nos a komprendé esei? Ke hende muri sin Kristu, ta sin Kristu e ta lanta. Ke el a muri den su mente, mi no ke Kristu komo mi Salbador, ora e lanta en ke Kristu tampoko. Anto einan bo ta mira ku ta na bida nos tin ku seya nos pakto ku Kristu Hesus. Arepentí, risibí Hesus komo nos Salbador personal. Neka! Sí, Sotis. Aha, bon dia, rumannan. Bon dia, Sotis, mi ruman stimá. Sí. no rabia ku mi, sí, pasobra Sotis ta skudriñá e palabra di Kristu di Dios di dia i nochi, pasobra mi sa. Asina ki mi ke bisa, no? Mhm. Tempu di Noe, no, tabata prediká. Kiko e tabata prediká? Drenta den arka. Ta mesun kos ku nos haña awe, nan tambe haña tòg? Mm. Pero Tin hopi. solamente ku ku e arka e tempu e tabata representá Kristu i awe e mensahe ta risibí Kristu komo bo Salbador i risibí e mensahe di tres angel ku ta e bèrdat presente pa nos tempu. Asina, asina mes. Hopi a muri sin mira Kristu. Mhm. Ta p'esei akinan mi ta keda wanta te ora Sotis me bin kuné. Pasobra Sherwin a bisa nan lo lanta den un spesial. No, nan tambe tin ku mira Kristu ora Kristu bin. Esei so mi kier a bisa. So e ta bira un bruamentu pa nos, pasobra Satanas tambe lo bin manera Samuel ora ku Saul a bai. Satanas a bin den Samuel. I Satanas tambe ta bin lanta hendenan pa nos kere ku ta e hendenan ei a lanta ta nan. Nos mester Ok. paga tinu masha bon de kosnan ei sotis. Amen. Esei Sí. so mi kier a bisa. Sí. Wak, eh, mi tin un proposishon. Paso e studio tin ku kontinuá, e ta enkuanto e kandela di fièrnu i e bèrdat tokante di fièrnu, pero dor ku kliente ta rei nos por studia mañan e ora e Daniel 12 dos. Daniel 2 12, no Clary? Even wacht. Sí, ya e e dudanan ta kita for di e mente. Ta bon, mi rumannan? Sí? Hopi bon ruman Sotis, paso e kos ei Sí. di bèrdat mi sinti ta mi pasa riba dje pero mi no ta bai bisa loke ke ta pero e hendenan si mi por bisa ta nan no ta no ta den un spesial ta un grupio un grupo spesial. Yes. Anto ta p'esei Mi kier a mencion'é mes, paso nos mente mester keda aki. Aki mes tin basta cos pa nos studia y descubrí. Anto ora nos lo a caba cu esaki, despues nos lo a bini na esaya. Nos a comprende? Pero mi Pero ruman dor cu mi a Sotis e ta caba, ok, e ta ok, dikon? sí, mañan Paso, paso, si, si el a bini den mente di, di cualkier ruman, El a bini e otronan tambe a nan lo keda ke duda, pero ta un ruman sí a disidí di puntr'ele. Anto e ta Sí. p'esei, p'esei e nos mester hañ'é mañan. Dus e ta Oké. helemaal, e ta helemaal oké. Op zijn plaats. Oké, tremendo. E ta e Soti, boluntat di Dios tambe pa nos por studi'el, pasobra e por trese konfushon, ta mihó nos studi'é, anto Sí. nos ta klara e asuntu Amén, kompletamente pa nos por hermanita. sigui den e lès. Sí, Bendishon. sí, sí. Pasobra awor ke ko a bin kaba, awor e ko a e ta Sí, sí, korekto. Soti, mi kere punta Sí. Soti algu. Aha. Soti, e Satanas lo lanta pa mira loke ku nan a pèrdè, pero e malbadonan tambe ta lanta. Anto ora Sí, nan tambe paso. mira, Ujú. sí, nan ta mira, anto nan ta muri bèk. Exacto. Asina Ok. mes. Tesei nos a bini ta ta splika den e lesamentu tambe. Despues, a ta skibi ei after the wicked. Kue e cursor pa mi, mi ruman Glenda. After the wicked. Despues ku e malbado bini bèk na bida, e ta bai bèk den morto i derota final. T'esei nos a kabi lesa awor. E ta Amèn. risibí su kastigu i e ta wòrdu anikilá. Satanas no a muri na e binida di Hesus. Satanas no a muri. Ta mará su man a wòrdu mará, Revelashon 20 ta bisa nos. E si no a muri, el a sufri. Conflicto de los Siglos a bisa nos ku el a sintié un desgrasiado, pasobra e pon hende p'e tenta, pasobra e pon hende p'e gaña. Rumannan a komprondé ke me e no a muri na e binida di Hesus. na e segunda binida di Hesus. Ta ora na e di tres binida, Hesus ta ba den e Jerusalèm nobo ku nos ku ta su santunan salbá, einan nan ta bai purba su último intento, manera nos a bisa kaba, pa ataká e stat, anto einan Hesus ta laga kandela ba riba nan. Ok? Einan sí, un tin awa pa laba Satanas. Amén, E i amén. su siguidónan lo muri. Asina e kos ta. Bon, ku nos tin e parti aki bon komprendí, e ora i nos ta ban sigui, mi ruman Glenda, ku e e di dos punto. Ken lo resusitá e malbadonan, Satanas òf Hesus? Nos ta warda un ratu riba nos ruman Glenda. Einan, exacto. Esei mi ruman stimá. Gran Conflicto de los Siglos, capítulo 43. Esaki ta e capítulo ku mi ta recomendá mi rumannan pa lesa. Mi tin algun conflictonan de los siglos ku mi a haña serka un ruman ku nos por regalá. Capítulo 43. Mi ta mi ruman na laira, ta Sherwin? Ah, su man a keda na laira fijora. Ok. Bon, nos ta ban ke pregunta. Ken lo resusitá e malbadonan, Satanas òf Hesus? Nos ta bai les'é for di spiritu di profesia. Lesa huntu ku mi. Na fin di e mil añanan, rumannan, e lès ta drenta otro, loke Beibel ta bisa, spiritu di profesia tambe ta bisa, sí òf nò? Despues dje mil añanan, Kristu ta bini bèk na e tera. E ta wòrdu kompañá pa e weste, ke men pa e grupo di esnan redimí, esnan salbá. I ta siguiele tambe un komitiva di angelnan. Ke men, Hesus ta bini, nos ku ta salbá lo bini huntu kuné, anto tambe lo tin un grupo di angelnan ku ta kompañ'é. E ta bini bèk na e tera despues di mil aña. Oke? Ora ku e baha den su mahestat ateradora, ke men den su teribel presensia, poder ku no por wòrdu surpasá. Tende bon, tende bon. E ta manda e mortonan malbado pa nan resusitá, pa nan risibí nan kiko? Nan Kastigu, kondenashon. kondenashon. Oké. Ta lanta, ok, ta lanta su gran ehérsito, hopi hende manera kandel, manera santu di laman, ku den kontraste ku nan, i lo resusitá Ke, no, e ta bisa ki kontraste, ki kontraste entre Kiko ta kontraste? Ki diferensia? Kon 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 nochi for di mainta ta asina diferente? Hesus ta baha ku su santunan, ku su komitiva di angelnan, anto um kontrali di esei, bo ta mira esnan ku a resusitá Den e di dos resurekshon. Ki kontraste entre esnan ku a resusitá den e promé resurekshon! E promé resurekshon ta nos, dushi, bibu, salbá, gososo, huntu ku nos Hesus. Anto, e ta bisa e hustunan tabata bistí di hubentut i beyesa inmortal. Oke, e beyesa awoki e ta pasahero. Mira aki, kabei ta bira blanku, djente ta kai, kurpa ta haña ploi. Ah, pero ora riba e dia ei sí, ta beyesa inmortal. Ok? E malbadonan ta kontrali. Ora ku nan lanta ei, no? Ken a resusitá nan atrobe, mi rumannan stimá? Ken a resusitá? Cristo Hesus, pasobra Cristo Satanas Hesus a no resusitá lanta nan. nun hende. En tin poder. Asina Ni mes. pa krea, ni pa resusitá morto. Amen? Asina mes. Laga esei keda kla. E malbadonan ainda nan lo lanta ku nan karanan ku tin e señalnan di malesa i morto riba nan. Ke men nan lo lanta ku kurpanan demakrá. E ora ei sí, e style ku Michael Jackson a a pone nan, pero nan lo nan lo lanta ta balia the thriller, hè? Nos ta kòrda dia nos a pasa e video ei pa nos mira ku nos a pone pa hende mira kiko e mundu aki awe den su bèrdat presente ke siña hende ku bo por desobedesé Dios anto bo no ta muri bo ta keda biba pa semper keda balia gosa pero pero bo aunke bo kara si ta kara di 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 un skelet di un monster. No, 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 no. Aki nan nan ta lanta ku nan karanan di monster, pero nan lo no balia, nan lo no break dance, nan lo no moonwalk. Lubidá, ta otro kos ta pasa. Ok, kandela ta baha riba nan. Anto, Tur e miradanan di e multitut inmenso ei ta bira pa mira e gloria di e Yu di Dios. I den un bos, manera un koro, e huestenan di e malbadonan lo sklama, Bendishoná ta esun ku ta bin den nòmber di Hesus, di Señor! Pero no ta e amor di Dios ta inspirá e sklamashon aki, sino ta e poder di bèrdat ta ranka e palabranan aki for di nan lipnan. Bo a mir'é? Satanas ta hunga Tur su wega dia por lo lo aki. tur dia lo dobla. Amèn. Satanas i tur e e malbadonan ku Hesus lo resusitá pa nan haña nan pago, nan ora nan mira e gloria di Dios, nan ta mira loke nan a pèrdè. Anto nan ta bisa bendishoná esun ku ta bini den e nòmber di Dios, pero nan ta lat na tur oloshi, mi rumannan stimá. Nos a komprendé e pida akí bon? Nos a kapt'é? Oké. Ke men no laga diabel gaña nos ke por resusitá nan niun morto pasobra e no por. Bon, awor nos a komprondé e partinan ku nos kier a splika, anto nos ta ban awor aki. Awe mainta mi a tende Carla papia dje tres leinan di orashon. Rumannan, mi ta bai bisa mi rumannan un kos ku Dios a bisa mi ayera. Si nos no tin e man limpi, si nos no tin e unidat, si nos no tin e perseveransha, kere mi, nos lo no ta den e grupo di e salbanan. Nos lo ta ta den e otro grupo. Asina fácil. No por pone make-up ni eyeshadow, ni lipstick, ni base riba e koki. E koki ta mane ta e ta. E bèrdat sunu. Amen? Ok. Nos ta ban wak e siguiente video. Glenda, mi sa bo trabou ta duru. Dios yuda bo, mi ruman. Dios yuda bo. E ta bini ku e video. Ok. E video, Glenda, ta. And Aki ta right below menshoná. that tippy top We don't see nothing. Nos ta mira e kara. Um, un ta nada, Glenda, mi ta tuma e tempu pa mi por introdusí. Tende, rumannan, e persona ku ta bai papia aki yama Mas, Max Lowen. E ta un sobreviviente di e maltratonan ku el a sufri bou di e sistema di katolisismo romano. For di mucha el a wòrdu maltratá mentalmente, pero e no ta un kristian. Pero nos ta bai mira awe meinta kon hopi dje kosnan ku e mucha muhé aki ta splika, Conflicto de los Siglos i Beibel tambe ta splik'é. No por tin mas kla ku di dia ku te asta e piedranan ta prediká. Anto e e mucha muhé aki ta splika, no, ku e e kapital di maldat ta e Iglesia Katóliko Romano. Esun ka siña nos ku hende ta kima keda kima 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 den fièrnu pa semper. Ku fièrnu ta un lugá apart ku ta kimando for di awor aki. Ta nan a bin ku e engaño ei riba nos. Pero tin mas engaño, rumannan. Anto e mucha muhé aki ta splika no kon e hendenan aki a maltrat'é, kon nan a pone ku na dado momento e tabata kompletamente destrosá. El a sali afó, pero ojalá ku un hende por dun'é e buki Gran Conflicto de los Siglos. Rumannan, e señor aki ta splika nos, mi por kue e video kompleto, ku nos mundu awe ta wòrdu dirigí pa sikopatnan, pa parasitanan ku ta kome, ku ta biba riba lomba di almanan inosente, ta nan ta dirigí e mundu aki awe. Anto, den e parti aki, E ta bai mustra nos tokante di e kovennan. Carla, El a splika ku e kovennan aki tin un parti masha, masha, masha grandi mes den e funshon diabóliko ku diabel ta ehersiendo pa hunta, hunta, hunta tur hendenan ku tin ku bai pèrdí. Rumannan, atenshon! Ta p'esei mi a bisa rumannan, laga e rumannan bin skucha. Pasobra e kosnan aki ta serio. Laga nos skucha. And right below that tippy top and still above all the things like the Vatican and Freemasons or whatever are covens, believe it or not. So, Ok. um, practitioners of black Nos a mira, e ta bisa djis ariba, e ta bisa ku e ta un grupo ku ta un tiki mas ariba ku papado. Tin e covennan. Djis aki ratu nos ta mira kiko ta e coven, pasobra nos ta sak'é for di e buki Spiritual Warfare pa nos tuma nota di dje. Laga nos sigui un tiki mas. Black magic. That's a big part of And right below that tippy top and still above all the things like the Vatican and Freemasons or whatever are covens, believe it or not. So, um, practitioners of black magic. That's a big part of And right below that tippy top and still above all the things like the Vatican and Freemasons or whatever are covens, believe it or not. So, um, practitioners of black magic. That's a big Okay. part of And Of the right control. below that E ta oké. Ke men di djis ariba, ke men ta un parti hopi grandi, un tiki mas ariba ku e Vaticanonan, pasobra e ta papia di un piramid, hè. Tin un piramid kaminda bo ta mira ken ta esnan ku ta dirigí e mundu, despues ken ta sigui, ken ta sigui, ken ta sigui. E ta bisa ariba di Vatikano tin e kovennan, esnan ku ta praktika black magic, keme esnan ku ta deal ku Satanas. Bo ta mira awor dikon Dios kier a alertá nos den e buki Spiritual Warfare? Bo ta mira kon Dios kier hasi un realidat ku tin e kovennan? Nos ta ban wak kiko e kovennan ta i kiko nan ta hasi. Atenshon! Kiko ta e kovennan i kiko nan ta hasi ku nan black magic? Laga nos ban wak. Mi ta kue riba mi telefòn. Sí, e ta manera un tiki chikí. Oké. Página kuater for di e buki ku nos ta studiando tur djaweps, mi rumannan. Mi Dios, bo ta papia kla pa nos komprondé. Página kuater for di e buki Spiritual Warfare. Adana no tabata un hende ku a kai den e mundu di skuridat aki pa aksidente. El a wòrdu rekrutá, esei ta nifiká el a bai pasa un tèst, anto nan a tum'é na trabou pa e hasi e trabou aki. El a wòrdu di train i el a wòrdu empoderá pa un coven. Kiko ta un coven? Un coven ta tradishonalmente un grupo di diestres hasidó di brua ku ta topa pa praktiká bruheria. Ok? Ke men ta nan ta awor aki, ami ta pensa sigur sigur ku Vatikano mes ta dirigí nan, pero nan ta hasiendo e trabou, e trabou shushi. Nan ta bisa, Vatikano ta bisa bo, nos ta para pa Dios, nos ta religion. Gaña, mentira. Pero esaki nan ta bisa bo, no, black magic. Nos ta traha pa Satanas. Ok, e kovenan aki. Nan tabata operá den tres estado. Su tarea tabata simpel, ke men e tarea di Adana. E ta bisa, Monitoriá kristiannan. Satanas ta hiba nan den vishon diabóliko pa monitoriá nos, ku ta kristiannan. Dios ta wak nos, pero Satanas tambe tin su manera kon e ta train e malbadonan, hiba nan den vishon, e kovenan aki, e bruhonan aki, pa nan wak nos. I e ta identifiká nos debilidatnan. Oke, bo ta gaña. Oke, bo ta skonde hasi maldat. Oke, bo tin bo kos skondí bo i ta peite ku bo no ke pa yun hende sa. E enemigu si ta wak e. Bo ta biba un bida dòbel, djasabra bo ta ei nèchi, pero den siman ta otro un gai. Satanas ta wak e. As easy as that. I kiko mas nan ta hasi? Nan ta blòkia nan orashonnan promé ku e orashonnan ei por yega shelu. Rumannan, kon e ta blòkia e orashonnan aki? E ta blòkia e orashonnan aki legalmente. Kue e tèks pa mi kaminda e ta bisa den Salmonan ku Dios no ta skucha orashon di esnan ku ta sera nan orea pa e lei di Dios. Kosnan ta serio, rumannan. Tin hende por yuda mi ku e tèks di? Salmo kuantu? E nos ta buskando e tèks den e ta den Salmonan ku e orashon Dios e orashon di esun ku no ta skucha e lei di Dios ta hasi su orea surdu pa no skucha e lei di Dios ta un abominashon pa Dios e no ta skuch'é e no ta skuch'é anto sigur sigur no esnan ku esnan ku konosé e lei di Dios. Ok. Yuda mi busk'é, nos ta studiando huntu mi rumannan. Ok. Salmo kuantu e ta? Nos ta buskando. Ta Salmo 34. Ke ta bisa? Salmo 34 bo ta mende? Lese pa nos. Mi no sa kua tekst e ta. 34 kuantu? Nos ta buskando e dushi. Ah, wel bon. Otis, mi kier sa ta den Proverbio, toch? Eh, Proverbio sí. 28. Proverbio 28, bèrdat, hermana, bo tin rason. Den Proverbio e ta. Proverbio 28. 28, nuebe. Ok. 28, nuebe ta bisa bo asina aki, e ta bisa bo, Esun ku ta hasi su mes surdu pa no skucha e lei, hasi su orason ta un abominashon. Ok. Ey, wat is di? Ok. Huh? Rumannan, Dios Esnan ku ta sera nan orea pa no skucha Su lei. Te asta nan orashon ta un abominashon pa Dios. Proverbionan, nos ta ripitié, 26, versíkulo. No, 29, 28, 9 e ta. Proverbio 28, 9. Proverbio 28, versíkulo 9. 9. Rumannan, si nos no ta Si nos no tin man limpi, si nos no ta rekonsiliá, si nos no ta pidi pordon, si nos no ta atendé nos diferensianan, mas bien nos ta keda, bo sa kon? Keda papia, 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 papia bai sembra mas problema, mas divishon. Dios no ta bai skucha nos orashon. Pasobra el a duna nos Mateo diesocho kaba tòg, kon pa nos resolvé nos diferenshanan. Nos no ta obedesiendo e lei di Dios. Nos no ta obedesiendo e Palabra di Dios. Oke. Punto number dos, si nos no ta mantené unidat. Si nos no ta mantené e unidat ku Kristu i ku nos ruman. Si nos ta promové divishon, Si nos ta promové kiebro, Dios no ta bai skucha nos orashon. Pasobra el a bisa nos pa nos ta unu manera e i e Tata ta unu. Sí òf no? Otro punto, si nos no ta perseverá. Ai no, mi a kansa di resa p'e koi, mi a kansa di hasi orashon p'e koi kaba, paso Dios ta manera ta tende mi. Nos tin ku perseverá den orashon. Nos mester tei meinta. Nos mester tei pa nos kana e kaminda huntu, den man limpi, den unidat i den perseveransia. Pasobra e ta bisa nos ta tin sierto kristiannan, nos ta bai ku e cursor Glenda, tabatin sierto kristiannan mas abou, ta tin sierto kristiannan un tiki mas abou tushi, un tiki mas abou. Tabatin sierto kristiannan ku nan no por a blòkia nan orashonnan, no pasobra nan no tabata sufisiente poderoso, nò, no pasobra nan no a purba, diabel ta purba blòkia nos orashonnan, pero pasobra e kreyentenan aki tabata operá bou di e tres leinan spiritual sekreto ku a hasi nan orashonnan totalmente imposibel pa nos blòkia, asina un eks bruha a bisa. Adana a bisa. Gloria na Dios. Tin komentario? A komprendé? Ketu. Amen, amen. Bon bon. Ruman, un ta pa loko ta hasi orashon. Dios ta duna bo e klave pa un orashon poderoso ku ni diabel un por kuné. Ata aki. Anto ta e hendenan aki, segun Max Lowen, ta dominando e mundu aki ku nan black magicnan. Anto awor bo ta komprondé dikon Hopi adventistanan a alehá for di e fe i anto nan no ke tende nada mas dje mensahe di tres angel. Tin ta keda, pero pa brua tera, sin prediká e mensahe aki. Anto ripará ku e tres leinan di salú ta tres meskos ku e mensahe di tres angelnan. Bo a ripará esei, Carla? Bo a ripar'é, Carlita? E ta tres meskos ku e mensahe di tres angel. Sí, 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 mi t'ei. M'a ripar'é, m'a ripar'é. M'a bai bin bèk, pero mi t'ei. Sí. Ke men laga nos ta Bo sa, bo Sí. sa, Sotis, loke ku m'a ripará awor aki, ku Dios a duna mi e mesun informashon pa nos bolbe trese informashonnan di e buki ei. Mesun kos ku mi a traha un parti riba dje awe meinta, awor abo ta traha riba dje. Pasobra Pero ora m'a Dios tende bo mi di te mesun spiritu ta guia. Ke sigur sigur, sigur sigur. Dios ke pa nos yuda otronan komprondé e tres leinan aki bon pa nos por ta e salbánan, pa nos orashonnan por yega shelu. Hopi bon, Sotis. Anto awe nos tin un testimonio. Nos tin e testimonio di un señora ku no ta ni kristian, Max Lowen. Ok? Si e parti ei ta komprendí, E ora ei nos ta bai sigui pa e siguiente video. No, e ta un, sí, e ta un screenshot. Even wachten. Sí, kiko, kiko di demoño. Sí, sigui numa, sigui numa pa e siguiente video. Un video ta culto di demoño ku ta parasit. Di hende. Ban wak e. They are a death cult. They also need us because they're parasitic. They have been cut off from the creator, what God, you know, whatever you call that, the oneness. They are a death cult. They also need us because they're parasitic. They have been cut off from the creator, Ok. what God, you know, whatever you call that, the oneness. Ok. Rumannan, ora ku e e hendenan malbado ku a muri na e binida di Hesus ei, Satanas por a resusitá nan? Nos a kaba studia awor ei. Satanas por a resusitá nan? Nos ta djis chèk si nos ta komprendiendo e lès. No! Satanas no por a resusitá nan, kemey e no tin poder kreador. E no por, e no, e no, e no tin bida den su mes. E mes ta un ser ku Dios a krea. Ta p'esei e ta bisa bo ku e demoñonan aki E kovenan aki, e hendenan aki, nan ta kòrtá for di e Kreador. Ke men nan no tin bida den nan mes, nan no tin bida ni fiá di Dios, ni nan no por prolongá bida. Ta p'esei nan tin mester di hende pa nan parasitá for di dje, pa nan por biba for di dje manera un chupakabra. E hendenan aki E no ta riba e video aki pero e señora Lowen aki ta bisa cu nan no ta hende. Nan ta angelnan caí. Ke men Satanas a tuma control completo di nan mente. Ta p'esei nan ta cue muchanan, kita nan for di nan mayornan, nan ta mata nan, nan ta bebe nan sanger, nan ta come nan carni, nan ta sacrifica nan na idolo. Ruman Epstein su documentario no ta nada compara cu loke e señora aki a splica den Advent Media na e pastor aki y su casa. Of a lo menos nan a usa un video si no ta cu nan personal el a papia. Ta ta cos serio nos ta deal cune den e tempo cu nos ta biba aki. Ami lo recomenda mayornan mes no haya yu mas den e tempo aki. Esaki ta un tempu hopi teribel, mi rumannan. Glenda, mi tabata ke pa bo pone e definishon di e palabra parasit pa mi rumannan komprondé pa e palabra no sali muchu grandi i inkomprendibel. Bon, Glenda. Glenda? Mi ruman, momento si. Sí, sí. Ambo ta pone kaba bo ta duna bo komentario? Tambe ta bon. E, esei ta e último ku mi a pone den nos chat privá. Mi tin ku sali fe djaki den promé. Wardá mi. Sí, Sigui trankil. papia. Ok. Sí, asina ta ku um, nos ta bai ku e awor aki e definishon di un parasit. Pa nos mira kon e señora aki ke men ku e e agentenan di diabel ta parasitá riba hende. Awor ta abo ta disidí si si bo ta laga nan hasi ku bo manera chupakabra, manera bichi ku ta kore den bo benanan pa chupa bo sanger, saka bo energia. E ta den, mi ruman tin mester busk'é, e ta den e e chat. E ta den e chat kaba. Dus den e e WhatsApp di ami di Mi bo. no, mi no ta bezig ta buscando, pero mi, mi computer keda pegá, anto... Ah, ok, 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 Sí, sorry. pero awor mi ta, mi ta, mi ta bai bek den e chat. Sí? Ah, ok, tremendo. Sí. Eh, mi tine aki nan. Human parasite. Un parásito humano. Eh, atela aki. Exacto. Awor Glenda ta bay hacié grandi. Hopi bon. Nos ta bay termina, rumannan. Nos ta sigui kuné mañan ku Dios ke. Pero nos ta bay kue e pida aki. Human parasite, parásito humano. E ta un animal. E ta bisa bo parásitonan humano ta dividí den endoparasites, ku ta kousa infekshon den e kurpa, i ectoparasites, ku ta kousa infekshon. superficialmente riba e cuero. Parasitnan, e parti cu nos ta bay lesa awor aki ta importantisimo. Parasitonan en general ta depende di e host. Ke men nos ta nan host. Anto nan ta depende di nos pa obtene nutriento cu potencialmente kico nan ta haci? Nan ta haci daño na nos cu ta e host segun nan ta chupa, ranca, come for di nos. Ok? Pues esaki ta importante pa nos comprende den e ambito spiritual. E covennan aki, e e gobiernonan cu ta scucha na Roma y su secuacesnan, e elitesnan eyriba, e hombernan trilionario manera Gates, manera Elon Musk y hopinan mas, e hendenan aki no ta hende mas. E hendenan aki ta angelnan kaí, ke men ta diabel ta dirigí nan mente. Bo no ta mira kon nan ta bisa bo ku tende, nos ta bai ta eliminando hende atraves di sterilisá hende ku vakuna, nos ta bai ta usando e vakunanan mes tambe pa hasi e kantidat di hende riba mundu ménos. Nan ta bisa bo gewon! Paso no ta hende, ta diabelnan ta. Ke men pa nan biba, pa nan haña sèn, nan ta parasitá hende. Nan ta manera bichinan ku ta kome, nan ta manera chupakabranan ku ta destruí pa nan biba, paso nan no tin bida den nan mes. Anto un kos mas tambe nan ta hasi. Un kos mas tambe nan ta hasi. Nan ta Usa hendenan ku no tin e tres leinan di orashon pa tuma kòntròl di nan mente i poseé di nan. Demoñonan malu ta tuma kòntròl di mente di hendenan ku ta yama nan mes atventista. Anto di e mundanonan no papia mes. Serio. Nos a komprondé e parti aki, mi rumannan? Amen. Amen. Ok. Nos a keda keto keto paso e kos aki ta algo hopi serio. Sí, e kos ta serio. E kos ta demasiado serio. Anto ayer anochi ora ku m'a risibí e for di Hesus, mi di, no, mi tin ku kompartié ku mi rumannan. Anto awor mi ta komprondé dikon e enemigu ta kontra rekonsiliashon, kon e ta kontra orashon pa bai e tres leinan. Paso e sa ku si nos ta uní, si nos ta man limpi, si nos ta perseverá, nos orashonnan ta yega, milagernan ta sosodé, almanan ta bini. Pero lamentablemente nos no yega einan ainda. Laga nos ta hopi Sigur, sinsero. sigur, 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 Paso sigur, ami, sigur. nos un, ami, no, Señor, ami no ke prediká, laga bisa, òf studia kos ku no ta. Pinta un, un, un kon masha nèchi mi e kaminda ku hende asina. Mi rumannan, nos tin. Nos tin, nos ta on. So tis wak, no ta por nada Dios ta duna bo e lokual ke ta duna bo aki pa nos anto. E mundu aki ta hopi den skuridat profundo. Manera ku Sotis tabata ta bisa e mucha muhé ei, e kosnan ke el a papia, Sotis sa, mi ta bai mas aleu. Ora mi a tende Sotis ta papia, mi a bai mas aleu. Sotis ene nai, ora ku nan ta anda ku diabel no, anto Satanas ta pidiendo sanger tambe, bida tambe. Nan Oh. ta, nan ta perdiendo hopi, hopi mucha. Na rond mundu efo, nan ta bisa kon nan ta Exacto. perde muchanan pasobra ora bo ta den enkuentro ku Satanas bo tin ku dun'é sanger, wete muchanan ei nan ta duna na diabel. E kosnan aki no ta hopi fuerte sotis Dios ta papiando ku bo atraves di abo nos lo skucha e kosnan aki. Sí. Ta sigur sigur den un skuridat profundo e mundu aki ta sotis. Hopi tristu, hopi tristu rumannan. E kos ta serio. Eigenlijk, mañan ku Dios ke, eigenlijk nos mester a kaba awe pa nos por ban riba e tema ku nos a proponé ku nos ta bai studia mañan ku Dios ke. Anto, sí, paso e e kos mester yega su final. E e nos mester komprondele kompleto. Hermana, despues di e parti di parasiter, e ta bini ku e video. Durante e mil añanan e no por par Satanas no por parasiteer, anto e ta sintié miserabel. Ruman por kue esei? E ta eentje voor laatste. Nos ta kab'é, nos ta kab'é awe pa mañana nos bai ku e e tema ku nos a pidi. Durante e mil aña? Forsa Glenda, ta bai si. E ta een voor laatste riba bo, riba nos WhatsApp. Esun di bo. Hopi hende, um, i, i, i e ta cuadra cu Gran Conflicto de los Siglos tambe, pasobra Hermana White ta bisa cu djis prome cu Hesus su binida, bo ta mira hende pero no ta hende. Ta masha hopi hende mes ta endemoniá, mi rumannan stimá, pasobra dor cu nan no ta practica e tres leynan di oracion, dor cu nan no a bini na Cristo berdaderamente i nan no a entregá tur cos, anto e enemigo ta tuma control di nan mente. Bo comprende? Ke men asina ki Satanas ke prolongá su reino, mas hende poseí, mas hende poseí, mas hende poseí, pasobra di nan mes nan no tin poder pa crea. Ok, ban tende. Oh, Do you get what I mean? yeah, yeah, you're right. See that that 1000-year period, Satan is miserable. Yes, he's That's miserable that's the because they don't chain. have. So this is that parasitic nature that they that they Ooh. possess. Now listen to that first 2 minutes because she's gonna add some things. I'm gonna come back to that text you made reference. Do you Oh, get what I mean? yeah, yeah, you're right. See that that 1000-year period, Satan is miserable. Yes, he's That's miserable that's the because they don't chain. have. So this is that parasitic nature that they that they Ooh. possess. Now listen to that Okay. first 2 minutes because she's gonna add some things. I'm gonna come back to that text you made reference. Ja, ta Oh, oké. Ta oké, Glenda. Um, nos a les'é awor ei den e buki Gran Conflicto. Mama pone onder tekst. Sí? Oh, Do you get what I mean? Oh, yeah, yeah, no. you're right. See, that Okay. that 1000-year period, Satan is miserable. Yes, he's miserable Amen, That's that's the because they don't Glenda. chain. have. So this is that parasitic nature that they that they Ooh. Ba mira? Ba mira? possess. Now Ke listen men to that durante first di e mil 2 aña, minutes because Satanas ta sintié un she's gonna desgraciado. Nos a les'é awor ei tambe den Conflicto de los add Siglos. some things. I'm gonna come back to that Pasobra text e no por, nos a wanta un ratu, Glendita? Pasobra e no por hasi su trabou. E no por poseé di hende, pasobra tur hende ta morto. Anto, ta pa e motibu ei, ora ku Hesus lanta e hendenan, mesora nan ta poseí kaba. Nan a muri poseí, nan ta lanta poseí. Ta p'esei ora e duna nan òrdu, Ban ataká e stat, nan ta obedesé tambe. Ruman, ken bo ta obedesé awe? Bo ta obedesé Hesus pa pone nos orguyo abou i tuma e humildat, e naturalesa mansu, skohe pa e naturalesa mansu di Kristu Hesus i pidi otro pordon i uni i perseverá den orashon, mi ruman stimá. Asina nos ta terminá e lès di awe. Mi ta kontentu ku nos por a abark'é. Mi no sa si tin pregunta promé ku nos sera. Rumannan a komprendé? Sí, mi ke bisa algo di loke ruman Sochas kaba bisa awor ei. Sí, Sí, nos mi ruman. ta eigenlijk, mi ta bisa manera ke ta, nos mester ta gewoon habrí ku otro. Eigenlijk mi ta yora hopi biaha pa mi naturalesa kayí, pasobra ta esei nos tin, nos tin un naturalesa kayí. Anto mi no ke skucha e naturalesa kayí ei, nos tin ku skohe pa obedensia, nos tin ku perseverá, nos tin ku di ta fuerte, Ku tur nos forsa nos mester bai pa loke ku Dios bisa nos. Anto mi ta papia di abstrakshon di Picasso, pero mi ta papia di nos naturalesa kayí. Ora ku ta bira, bo ta ripará un hende su karakter ora ku e ta krese, ta ora ku e ta pasa dor di tribulashonnan hopi duru. Ora ku bo ta pasa den humiyashon, doló, tur e kosnan ei bo mester mira ku no ta bai, bo no mester skucha bo naturalesa. E ora ta momento pa bo bai obedesé mas duru ainda, mas fuerte ainda, anto einan bo karakter nobo ta wòrdu formá. Amen. Sigur sigur. Danki Glen. Rumannan esaki tabata loke nos ta tin pa bosnan awe. Mi ta konfia Dios ku mi rumannan a komprondé e seriedat di e tempu den kual nos ta biba. E kovenan, Satanas i su sekuasnan ta aktivo riba nos, rumannan. Nan si sa ku fin ta serka. Anto kiko nos ta hasi komo atventistanan? Nos ta pidi Dios un kambio di paden bai pafó? Nos ta kuminsá biba loke nos ta kere? Òf nos ke ta den e di dos grupo ku lo lanta den e di dos resurekshon, ku Hesus mes lo resusitá pa despues nan mira loke nan a pèrdè i wòrdu destruí? Clary. Sí, mi rumannan, djis mi ti kier a pidi pordon pa e dispensá mi pa e pregunta ku mi a hasi pa drecha asina tantu confusion of so, pero ta djis e nomber di e resureccion di esnan e otro grupo mi tabata kier a sa. Pues yo mi no a haci e pregunta bon, pero ruman Sotis of ruman Sherwin mes a contesta mi a caba cu ta e special, special resurrection. Esey tabata Sí, ta. e ta un, e ta un resurreccion parcial, Sí, yes. especial. Sí, pasobra dor cu e tabata hun, nan dos ta hunto, anto mi ta manda ora ta como por vergelijke cu esun prome resurreccion, anto toch e malbadonan tambe ta haña e prome resurreccion, pero tabata un special resurrection, berdad? Sí, sí, sí. Ja. Pero e remayan cu Dios ke, cliente ta rey. Mi por a Den bisa nomber algu? di Jesus. Sigur no, ruman Ishma. Ruman Clary no sinti bo malu. Manera Sotis ta bisa tur ora, nos ta huntu pa siña. No sinti bo malu. So, loke bo bisa, bo ta lanta nos tambe pone nos pensa bèrdat. Bo ta kon nos un ta yuda otro realisa bini bei. Anto nos ta komprondé. No sinti bo malu, ta bon, ta na su lugar. Sotis a bisa ta bin Amen. kuné mas amplio, mas Ok. tempu, e ta bon. Sí. Danki pa bo pa bo vraag. Anto mi Hopi kier a bon. bisa Sotis Hopi bon. ku e parasit tambe ku por amplia un tiki mas. Su parasit eigenlijk ta manera un mata ku ta biba for di otro su forsa, su awa, Sí. su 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 vitamina ki si nos ta komprondé asina. Anto este e parasit manera ku a splika di den nos buki ku nos ta studiando ku por amplia maña un tiki mas lo ta bon. Kon e ta un parasit i hendenan ta riba nos. Bon, danki. Ok. Ehm. Ma e parasit letterlijk ku loke nos a siña i ku mi ta mira bek den naturalesa ta e manera ruman ta bisa, bo ta mira tin bia e alganan ta riba e palu, anto nan ta biba di e palu. Anto letterlijk riba nan kustia e. Òf bo ta mira e karpatanan, nan ta riba e kachó. Anto nan ta chupa e kachó Ki bosnan ta bisa Karpata ki bos ta bisa eigenlijk? Sí, Karpata. asina mes. E Karpata, ta sí. komprendibel. Karpata Sí. ku e matanan ta komprendibel, Sí. pero lokual En mi ta e ta interesá di e lokual Sofi ta kuminsá kuné, kon e ta Sí. para ku e hendenan ta parese ta riba otro hende. Sí. Paso wa el a bisa, el a splika tambe, paso e karpata ta chupa, anto e ta hasi e e kachó malu. E e otro tambe e e alga ta tambe por hasi e palu E malu. ta Anto mat'é, e ta mat'é. sí, anto asina e ruman Sotis a splika tambe ku e hendenan aki nan ta biba riba kustia di otro hendenan anto ta hasi e komunidat tambe malu p'e motibu ei nan ta hasi hopi daño. E otro ruman a bisa over di e sanger ku eseinan. Pero ya, um, No, mi kier a, mi sa ruman. danki Glenda, mi kier a splika e parti ei, una bes ku nos ta einan kaba, bo tin ku wak e asina aki. Normalmente, un sabí a yega di bisa asina aki, Diabel ta manera un kanser. E ta kere, pasobra un kanser tambe ta manera un parasit, hè? E ta kome e kurpa tiki tiki te ora e kaba kuné. Pasobra e ke e bida ku tin den e kurpa. Pero e ta hasi e kurpa malu. E ta chup'é, e ta infekt'é, e ta saka tumor, e ta daña e sanger, etcetera. Anto te ta yega un kaminda ku e persona e ta muri, e ta laga bai. Pasobra e kanser ke biba. Anto tin ora nan ta yam'é kanser agresivo. Ke men esaki ta kome kome kaba un be. Den tres luna hende no t'ei mas. Pero e kanser ta bobo. Paso e kanser, ora ke hende muri, e tambe ta muri. Bo a komprendé? Anto, eigenlijk, esei ta loke ta bai pasa ku Satanas. Mi ta bai duna bo e ehèmpel di Maria Magdalena. Kon. Kon Satanas, manera un chupakabra, a chupa e mucha muhé aki su bida spiritual? El a wòrdu abusá na mucha. Su tio Simon mes a abusá den un forma di dje. Anto kiko a pasa ku e mucha ki a bira un prostituta? El a kuminsá parasitá. El a kuminsá bende su kurpa pa plaka. Anto hòmbernan a kuminsá huz'é i maluz'é, huz'é i maluz'é. Finalmente e mucha muhé aki a bira kompletamente poseí di diabel. Kemey diabel a parasitá di dje, tuma e mente ku eigenlijk mester a sirbi Dios, hasi di dje. Anto ora Maria ta kana, no ta Maria ta kana, ta diabel ta gui'é. Ora Maria ta drumi, i e ta drumi ku hende pa plaka, no, no ta Maria so, ta diabel ta gui'é. Kimen e ta parasitá di dje. Anto e parasit aki te na unda e ke hiba bo na final? E ke hiba bo na? Ke ke hiba Morto, unda ke Na morto. morto Morto, eterno. Juist, e ke hiba bo na morto. Anto el a laga ku e fariseonan a haña Maria den e akto. Hañ'é nèt nèt e tabata den e asuntu di prostitushon. Anto nan a hib'é pa Hesus. Nèt bon ku nan a hib'é pa Hesus. Pasobra nan a hib'é pa nan piedr'é mat'é, pero nan a hib'é serka Hesus pasobra eigenlijk nan a kere hinka Hesus den un trampa pa wak ki Hesus ta bai hasi. Anto kiko Hesus a hasi? Pa hasi un historia largu kortiku, Hesus a bisa nan ku nan mes ta parasit. Anto el a skibi nan pikánan den tera. Abo mes a kiko? Asi abo mes a hasi fresku kuné. Ah, abo tur e kònde aki, abo mes tambe ta hasié. Oke? Bo ta bo ke husg'é, bo ke bo ke pa mi laga piedr'é, pero bo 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 no ta mihó kuné. Bo ta mesun kos. Si ta pasa ora nos ta husga hende òf kondená hende. Anto Hesus a papia ku Maria tambe. E di kuné asina ki, Mi yu, bai i no peka mas. Bai awor i no ta un prostituta mas. E palabra di Hesus a nifiká ku e lo dun'é e forsa i e poder. Basta Maria sigui skohe pa esun ku a stim'é. Anto di einan en adelante, ta shete demoño a sali bai, i Maria te awe ta wòrdu menshoná komo e muhé ku a promé ku a mira Hesus su resurekshon. Hesus a bisa, Unda ku e evangelio aki wòrdu prediká, Maria su nòmber lo wòrdu mentá. Ke men tin speransa pa nos ku ta wòrdu parasitá. Nos úniko speransa ta Kristu Hesus, pasobra e por saka e demoñonan ku diabel ke hinka den nos dor di parasitá nos. Nos a komprendé, mi rumannan? Anto e koi diabel ke hasi awor aki ku henter mundu. Dor ku e no por kria bida, laga nos laga nan wak televishon di sèks, pelikula di sèks. Laga nos laga nan gosa den karnaval. Laga nos laga nan bai wak karta. Paso asina ei e spiritu malunan ku ta den nos ta drenta den nan tambe. Anto asina ei nos ta kaba di destruí hende, destruí e mundu. Asina nan ta parasitá, Ishma. Mi ta splika, mi ta, mi ta spera ku mi por a splik'é. Sí, danki, ta bon. Sí, m'a komprendé. Sí. Ta asina e ta. Asina nan ta hasi, asina nan ta hasi. Glenda? Sí, ruman Sotis, bo sa, mi a gusta e parti ku bo a trese, pasobra a bin bèk algu na mi mente bèk. Ku Hesus a bisa Maria tambe, Bai i no peka mas, pero el a bis'é, Pa algu peor no pasa bo. Anto, poko tempu pasai, mi tabata hasi orashon, anto a bin na mi mente ku dikon Hesus a bis'é pa algu peor no pasa bo. Anto e ora ei, m'a mira e amor di Hesus ei den tambe, paso segun ku bo ta splika e kos a bin bèk na mi mente atrobe, paso ku mi a mira Hesus su amor e momente, pero awor aki bèk tambe, paso e hendenan aki tabata eigenlijk riba su bida, no? Nan nan ta ke eigenlijk pa el a wòrdu piedrá. Yes. Anto piká ta algu hopi peligroso pa nos ta envolví den dje. Exacto. Paso einan nos por perde nos bida den e piká. Dus ya, esaki mi kier a bisa bek ku ey el a bini bek anto. Pasobra hopi bia bo tabata pensa ku. Hesus a bis'é, Bai, no peka mas. Ta pasó ku e ke men si e peka e bia aki sí, e ta den pasó Hesus lo no pordon'é mas, anto e lo haña su kastigu. Klaru ku Hesus no ke pa nos peka mas i e e e ke pa nos hiba un bida limpi, pero e pakiko ta pasó e ta kèr pa nos. Yes. E E ta piká stima ta hiba nos. na morto, e palabra ta Yes. bisa, piká ta hiba na morto. Mm. Asina mes. Asina mes, mi rumannan. Hopi danki ku nos por a terminá e parti aki. Anto mañan ku poder di Dios seri nos ta bai na e resurekshon parsial. Bon, mi rumannan? Nos ta bai hasi orashon pa terminá. Amante Padre, Dios Santu Todopoderoso, nos ta gradisí Bo pa e rumannan ku huntu ku nos a bini serka Bo awe meinta, Señor, pasobra nos no ta nada, nos ta simpel sirbidornan den Bo kousa. I nos kier ta útil den Bo man, nos ke prediká e mensahe di tres angel, nos ke alertá hende, Señor, pa e enemigu di nos alma no parasitá di nos, pa e no chupa nos sanger pa e no destruí nos eternamente i pone e demoñonan malu ku ta kompañ'é su angelnan kaí pa bin dirigí nos mentenan. No, Señor, nos ke ta den e brasanan di Cristo Hesus. Nos ke pa nos mentenan ta yená sí, pero di Bo presensia, di Bo Spiritu Santu ku ta guia nos na bida eterna. Keda huntu ku nos i trese nos mañan ku poder di Dios, den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Amèn.